Alhamdulillah, hari ini aku mau ngerenungin. Oh ya, kemarin baju yang mana yang mau dibawa? Oh iya, baju ini satu deh. Iya, oh. Terus satu lagi mana ya? Oh ini. Oh iya, yang ini. Oh iya, Gemoy lupa kalau Babe itu punya utang sama Gemoy. Udah janji hari ini mau bayar. Harus dicari dulu nih. Kalau gini, nanti utang baju kakak aja deh. Udah ada asisten Gemoy. Oh ya, ambil tas dulu. Tas udah, semua udah, tinggal berangkat. Pokoknya, Babe itu udah janji ya sama gue bakalan mau ganti duit gue hari ini. Mau nggak mau, pokoknya harus ketemu Babe hari ini. Pokoknya nggak mau tahu Gemoy, udah janji dia mau bantu Gemoy, katanya mau ngeriasin banyak yang pada mau didandanin hari ini. Hah? Itu dia! Huh? Si Babe botak! Mati Belanda. Ketahuan aduh. Ada biang hujan lagi. Tahu aja lagi sama Babe. Hei, Babe! Sini! Duh. Ngapain nih Gemoy yang cantik? Gak usah basa-basi. Babe kan udah janji sama Gemoy. Katanya mau ngasih kerjaan buat Gemoy. Mau ngeriasin orang. Mana? Babe udah keliling-keliling masarin buat orang-orang yang pada minta diriasin sama Gemoy. Ntar puluhan orang yang pada minta diriasin. Dari anak-anak sampai tua, sampai muda, sampai nenek-nenek minta diriasin. Itu acara apa? Segala nenek-nenek, segala anak-anak. Yang penting Gemoy makan dapat orderan. Banyak yang minta diriasin, dapat bayaran, kasih komisi ke Babe, udah senang. Mereka mau pada kondangan, pada minta didandanin, pada minta diriasin, biar botok kayak Gemoy. Udah botok baik lagi. Udah jangan ngomong aja deh, pokoknya buktinya mana? Ntar yang ngeriasin, ntar pada datang ke rumah Gemoy. Ada 10 orang. Satu orang Babe minta komisinya 100.000, berarti 1 juta. Terus komisi Babe. Uang yang kemarin yang 200.000 itu mana? Potong komisi. Kan Babe mediator. Kerjanya belum, udah minta potong-potong komisi. Udah, orang cantik mah udah baik, cantik, banyak duit, baik. Udah, ayo keluarin komisinya, ntar pada dateng. Ini komisi apa lagi? Udah duit lagi aja. Makanya dengerin kalau Babe ngomong. Kepiting mencapit kerang, Empok Amoy makan setik. Pasang kuping biar terang. Neng Gemoy yang paling cantik. Ini udah basi, gombal-gombalan kayak gini udah basi, Gemoy udah basi. Udah jangan marah-marah aja, tungguin. Ntar orang pada ngeroyok, pada wajibun, pada datang minta diriasin. Ayo komisinya. Tapi beneran ya, jangan bohong. Kapan Pira Babe ngebohongin? Babe nggak pernah ngebohongin orang cantik. Dosa Babe. Terus ini berapa ya harus Gemoy keluarin? Kan kemarin 200. Berarti ntar yang datang 10 orang, komisi 100, berarti 1 juta kurang 800. Terus ini 800.000? Iya dong. Aduh, 800 buat Gemoy masih sipil, encer. Cepetan. Udah tenang. Baru nah. Buka. Jangan ragu, udah terus. Waduh, kempesnya. Waduh. Ini. Nah, begitu. Pokoknya jangan bohongin Gemoy ya. Enggak. Udah pokoknya Babe emang nggak pernah bohong. Makasih ya. Kena lagi aja si Gemoy. Babe kerjain 800.000, lumayan. Pokoknya awas aja kalau sampai Babe bohong, awas aja pokoknya kena sama Gemoy. Mudah-mudahan si Babe nggak bohongin Gemoy. Kalau bahwa bakalan ada orang yang pada mau datang ke sini mau diriasin. Udah deh, Gemoy tunggu aja. Ini. Iya coba. Iya, sekarang kita temuin Pak Gemoy yuk. Ayo kita liatin Pak Gemoy pakai baju sembako. Ayo coba. Gemoy ada nggak ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada apa ke rumah saya rame-rame? Mau diriasin. Udah diriasin? Iya. Aduh, ini orang kampung-kampung semua ya? Iya. Aduh, maaf sebenarnya Gema itu nggak ngeriasin orang-orang kampung. Gema itu biasa ngeriasin di luar negeri, di Korea, Jepang, Hong Kong. Terus ngapain pada kesini? Ayolah kita dandanin dulu. Kita udah cantik. Kan udah bagus kan, ntar gue terkenal. Ngomong-ngomong siapa yang nyuruh sebenarnya? Aduh, pusing deh. Bener-bener si babi botak itu ngerjain Gema ya. Udah semuanya pada pulang. Pulang. Aduh, si babi bener-bener ya ngerjain Gemoy terus. Udah kemarin DP 200, sekarang minta lagi 800. Aduh, dasar si babi botak. Pusing Gemoy. Ada orangnya enggaknya nih Gemoy ini? Mau nagih utang, mudah-mudahan ada orangnya. Mudah-mudahan ada orangnya di dalam ini. Nagih utang lumayan lah, dapat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Gemoy. Ada apa Porita kesini? Ya maaf, saya kesini mau nagih utang. Mau nagih utang? Iya. Utang apa? Itu si Dede katanya bilang Pak Gemoy itu pinjam uang sama dia 200.000. What? Seorang Gemoy itu nggak pernah ya pinjem duit. Yang ada orang pinjem sama Gemoy. Ah ya benar, orang Dede bilang begitu kok. Hei, mana anaknya suruh kesini? Anaknya lagi nggak ada, makanya saya kesini minta uangnya. Yang ada nih, dengerin ya. Yang ada anaknya Porita yang minjem duit sama Gemoy. Nggak mungkin Dede bohong lah. Dia minjem 200.000, katanya motornya mati. Iya, tapi Dede bilang katanya Gemoy yang pinjam uang sama dia. Enggak, pokoknya itu enggak. Yang ada anaknya Porita yang pinjam duit sama Gemoy. Gimana sih? Balikin duit Gemoy 200.000. Orang mau nagih malah ditagih. Aduh, pusing deh Gemoy. Memang kalau minjem ya ganti dong. Hei, kok jadi kebalikin gini sih? Gimana jadi kesel deh. Memang Dede bilangnya begitu. Gemoy udah si botak ngeselin, bohongin Gemoy. Gemoy sendiri kalau mau yang botak mah. Kalau sama Dede harus ganti dong. Gemoy nggak merasa pinjem duit, yang ada Gemoy pinjemin anaknya Porita. Jadi siapa nih yang bohong? Ya, anaknya Porita lah yang bohong. Ya udahlah kalau begitu siapa yang benar siapa yang bohong, saya nggak tahu. Ya udah, sekarang Porita pulang aja dulu, tanya anaknya. Ya udah, nanti saya tanya Dede ya. Apabila temenan sama Gemoy. Ya, nanti ya saya pulang dulu ya. Ya udah, sana. Ya udah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pusing deh hari ini. Tadi orang kampung datang segeroyokan minta diriasin karena ulahnya si babi botak. Sekarang Porita tiba-tiba datang mau nagih utang. Udah jelas-jelas anaknya yang punya utang. Aduh, pusing ya, Mai. Hari ini pusing banget. Gemoy pusing. Sebel. Gemoy nyesel. Semuanya bikin sebel Gemoy. Pokoknya mau gak mau si babi. Cut. Ini keceng jalan kelihatan tiangnya. Gimana? Sambil jalan ke situ, iya gitu. Kita temuin Pak Gemoynya yuk. Cut. Kan. Aduh, ngerjain terus si babi botak ini. Lah, udah dipakai duit, ini udah 1 juta gitu ya. Aduh, udah gede, 1 juta. Lu kemarin-kemarin yang bayar. Action. Kenapa aku diem aja? Cut. Mama dulu yang ngomong. Nih, mama dulu ngomong. Mulainya apa mulainya? Mulainya lah biar kita juga cakep, biar jadi cakep diriasin. Baru gimana? Nah, nggak ada ngomong. Ngomong aja apa rame-ramean gitu di situ.